Samba Kenzo Remix. Lanjut ke nomor 2, perbaikan data meninggal anggota rumah tangga atau mengeluarkan satu anggota rumah tangga dari BDT. Kita buka aplikasi, perbaikan data, pilih salah satu anggota yang akan diperbaiki. Atau ini kita klik nyamin, pilih poin Romawi 4, keterangan sosial ekonomi ART. Kita ambil contoh Pak Nyamin meninggal, kita klik 2 kali. Ini status keberadaan diisi meninggal. Lalu kita upload surat keterangan meninggal atau akte keterangan meninggal dari desa. Klik, lalu kita pilih lokasi yang akan dimasukkan ini. Untuk akta kematian, formatnya JPG atau foto. Klik simpan. Setelah itu, istrinya juga diperbaiki hubungan keluarga dengan kepala rumah tangga. Karena istrinya meninggal, karena suaminya meninggal, istrinya dinaikkan jadi kepala rumah tangga. Ini hubungan keluarga dengan kakak diisi kepala keluarga, hubungan identitas diisi KTP, dan status keberadaan pilih poin 1 tinggal di ruta, simpan. Setelah itu kita klik simpan lagi. Oke, warna sudah kuning, ini berarti perbaikan data sudah berhasil.